Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2025, roibaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gora zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Dhaka Tribune News or elzam, ARS or Commander in Chief Abu Ammar Jununi só fura ARS or jomatore. Rohingya refugee camp or máze ababiyar amottún manúicottún gazor uçíyore taratorittú taratori camp agagura sorai zargói. Junta military sorkaror gereftar terrorist Mog bagi er Black Sodori goríyore zadde malamal ókkol. Bangladecót asé de 1 miliyonor uore Rohingya ókkolor arrest, Malaysiar sorkaror duni ar UNHCR ore Malaysiar sorkare lamba cómoi foijjonto ni ziyól mariyore raikké de ítarare eribar. Hóboror kúlasa. Dhaka Tribune News or journalist or report mutafek, Dhaka Tribune News or hóborot leikké de mutafek, Rohingyar hókor jomat ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde íba Bangladec ar Bormat tini decór border or máze beca beci hóraf ham ókkol gorér. Endilla camp or bútore yó beca beci hóraf ham ókkol goríyore aiccé de yó asé. Endilla re murder gora, endilla zulum ottacár gora, endilla manúic ókkolore, befusuri manúic ókkolore mari féla, endilla beca beci hóraf ham ókkol camp or máze gorí aiccé buli hoiyore ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununi re só héndilla fura jomatore elzam lagaiyore aiccé. Héndilla hás goríyore ARSA hoódde jomat íba Rohingyar hókolla tíyaiyé de uggúa jomat, zibá niki ehón koumor bec adiya manúic ókkole ador muhábbot goríyore aiyé de uggúa jomat, zibá niki koumolla kissú Arakan state ot máze tákiyore goríyore zadde uggúa Rohingyar hókor jomat buli hoiyore Rohingya ókkolor torfóttun hoiyore aiccé. Hás goríyore Rohingya ókkolor torfóttun Dhaka Tribune News or channel íbat máze zennán niki ARSA r against abas tuliyore aiccé, yíanor máze Rohingya ókkolor torfóttun beca beci mon ókkol goríyore aiccé de, zennán niki ARSA hoódde íba uggúa criminal group no, íbaye camp or máze honó criminal ham ókkol no goré, bolke íbaye camp or máze cánti lai buliyore ham goríyore giyé de. Héndilla kissú daháitor group ókkole camp or máze aiyore héndilla thiañ foicá lai buliyore camp or máze fitna fosad goríyore héndilla cecottún ARSA r manúic ókkolor bazai diyore ARSA r bodnam goríyore zadde buli hoiyore aiccé. Rohingya refugee camp ot máze ababiyar amottún manúicottún asimbit máze matá gurai, héndilla gira ókkol bicó, héndilla théng bicó, héndilla samot máze utani óiyore, héndilla manúicottún gazor uçíyore aiyé de íba taratorittú taratori ekzonottún arekzonor hañsé faraiyore biyaram íba camp ot agagura soraiyore zargói buli hoiyore Rohingya ókkolor torfóttun hoiyore. Héndilla biyaram yíanor eçé camp or máze asé NGO ókkolor hospital or máze zai, ítara cúdu honó side ókkol no goríyore paracetamol diyore durai de féle buli hoiyore hoiyore. Héndilla yíanor e mozlum Rohingya ókkolottún héndilla thiañ hospital ókkolor máze zai nizottún thiañ hosta goríyore ehón dabai ocúd goríyore za foror buli hoiyore hoiyore. Héndilla familyttún honó zon zodi ke biyaram íba óiye de óile, e íbattún biyaram íba loi 4-5 din foijjonto ni lorhara fore, héñte íba gom óite óite familyttún aró zonottún óiyore zag. Héndilla family ókkol hon ekzonottú arekzonor hañsé beca beci deri no óite faraiyore zargói de yíanor máze ar furafuri zeddúr dabai ocúd gora fore eddúr dabai ocúd goríyore no fare de yíanor zoriya hás goríyore Bangladecór sorkaror oddúni UN or agency ókkol ar International Health Organization ókkol zenin asé íine taratorittú taratori camp or máze solede ababiyaram íbar sóiyi dabai ocúd faibolla ar dabai ocúd goríyore zaibolla aros goríyore. Bangladecót máze asé de 1 miliyonor uore Rohingya ókkol miliyore hás goríyore héndilla Musolman hísabe ar Malaysia hoódde ennan ekkán Musolman dec hísabe ar insaniyotor waste héndilla Musolman hoódde ennin bái bái hísabe e Bangladecót asé de Rohingya refugee torfóttun Malaysiar sorkaroré ar UNHCR oré Malaysiar sorkare 6 bosór, 7 bosór ziyól mariyóre lamba cómoi foijjonto ni ziyólot hára foredde ítararé eri diyóre zaibollá aros goijjé. Héndilla aró hoiyóre giyé dé, añára Arkan state ot sílam dé hodún manúic añárattún beggúlun accíl. Junta military sorkaror duni Mog ókkole miliyóre insani no goré dé héndilla zulum ottesar goríyóre giyé dé, étolla añárattún aziya dec bidece zaiyóre sáhar náhar óiyóre, yíanor zoriya añárar document dé yíanor zoriya ar ekkán national ethnic identity nái dé yíanor zoriya ehón dec bidecot zaiyóre añárattún beca beci duk tokolif faiyóre za foredde buli hoiyóre, hás goríyóre zetararé Malaysiar sorkare bondi goríyóre raikké ítarar kessú bafma Bormar mazé ehón asé, ar kessú bec adiya héndilla Rohingya refugee camp or mazé asé dé, ítara ehón beca beci duk tokolifot asé dé yíanolla héndilla hás goríyóre Malaysiar sorkaroré ítararé taratori to taratori eri diyóre zaibolla héndilla musolman dec hísabe aros goríyóre. Junta military sorkare terrorist Mog bagi AA r member ókkol zetará niki drug trafficking ókkol héndilla yaba héndilla aró hóraf jinis ókkoloré sodori goríyóre zadde Malaysia loiyóre but loiyóre nizadde e cómot mazé Ayeyarwady Daingor Pyapon town or 60 mail uttor saide e terrorist Mog bagi AA manúic ókkol iínoré 618 kezi ICE drug hoddé iín loiyóre lot faiyóre gereftar goríyóre héndilla aró ketamine drug hoddé iín 2000 or uore lot faiyé buli hoiyóre junta military sorkaror torfóttun elan goríyóre. Héndilla hás goríyóre junta military sorkar terrorist Mog bagi AA héndilla black jinis ókkol Malaysia loiyóre sodori ókkol goríyóre zadde iín dóronor fore ei ze ekkán cargo ship dóijje yíanor mazé 26 zonor uore terrorist Mog bagi AA r manúic ókkol accíl buli hoiyóre aiccé. Héndilla terrorist Mog bagi AA hóraf sodori ókkol iín goríyóre héndilla behusuri public ókkoloré estemal goríyóre zadde buli hoiyóre yó junta military sorkaror torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.